Croeso cynnes iawn i chi i Lleisiau Lleol, podlediad prosiect llwyddon lleol. Fi'n Emyr ydw i a mae'n blesar cael eich arwain chi drwy'r podlediad yma sy'n dathlu Lleisiau Lleol a llwyddiant lleol. Efo cefnogaeth gan Raglen ARFOR ac ysbrydoliaeth prosiect llwyddon lleol, dyn ni yma i ddangos bod cyfleoedd cyffrous a dyfodol bywiog yn aros amdana chi yma yng Ngorllewin Cymru. Wan yn ystod y gyfres, mi fydden ni'n cwrdd â phobl ysbrydoledig sy'n profi bod ffynnu yn ein cymunedau cynhenid ni yn bosib. O entrepreneurs i arloeswyr, mae gennyn nhw i gyd i stori i'w rhannu, a mae'n fraint cael bod yma i'w hadrodd nhw. Rwan ta, felly steddwch yn ôl, grandewch, a gadwch i ni ddarganfod beth sydd yn bosib yma yn Arfor. Heddiw yma, da ni yn mynd i gael pennod bach sydd yn mynd i herio'r gred gyffredin bod dim byd i wneud yn ardal Arfor, sef siroedd Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd a Môn. A da ni'n cael deud croeso mawr i'n gwesteion ni, Gwen Owen a Steff Rees. Da chi'n iawn? Haia. Helo, Diolch. Iawn, diolch. Croeso ata ni. Felly'r linell yna dwi newydd i ddeud, da ni'n licio'r linell yna na. Sa'n byd i wneud yn Arfor. Na, mae pob wedi dweud o erioed. Ie. Jyst cytaf i fyny efo clywed yr brawddeg yna tradag. Ie, na. Felly, y ddau ohonoch chi, mae'r ddau ohonoch chi'n ofnadwy o weithgar yn eich cymunedau chi. Ti yn Sir Fôn, Gwen, a chditha yn Steff. So, Steff, dida chdi bach wrthyn ni am yr holl waith wyt ti'n ei wneud? Achos dwi'n gwybod bod o'n rester hirfaith, a sgenna ni ddim drwy dydd. Na, bydd angen rifyn bach yn hirach. Ond, wel, neu lot o bethau gwahanol o trefnu gigs, trefnu teithio cerdded, dwi'n wedi trefnu ambell i oil, yn cyd trefnu ambell i oil. A fi'n gweithio mentor iaith Lleol hefyd, felly mae hwnna'n helpu. Ie. A be amdana chdi, Gwen? Wel, ers y flwyddyn, fi wedi bod yn rhedeg Môn Girls Run, clwb rhedeg cymdeithasol, emphasis ar y cymdeithasol. Pwysig. Pwysig iawn. I ferched yn Sir Fôn, oedd dyn ni wedi stretchio i Gwynedd fan fyd, so mae'n bril, a dwi wedi dechrau a wneud Môn Girls events, so gweithio fo chwyddo Lleol, da ni'n dechrau'n events, mae gen i un wrsos yma. A dwi'n meddwl ferach dwi'n neud, dwi'n dysgu. Brysur, digon o bethau, jyst wneud gymaint o ffrindiau, jyst gael pobl at ei gilydd i gyfarfod pobl newydd mewn ffordd hwylus a really just relaxed, dim pwysa. Pam nes ti fynd ati i gychwyn y grŵp ta? So, nes i dechrau rhedeg ha blwyddyn dwytha, yn rhedeg y ben y hyn, dim rhaid bod neb arall yn rhedeg, o'n i just cael digon o rhedeg y ben y hyn erbyn dolyg. So, nes i dechrau, mae yna gymaint o clybiau mawr yn y Manceinion, Lerpwl o bob dim, does o ddim byd yma. Dwi eisiau rhywbeth really relaxed, enjoyo, a just gael allan yn yr awyr iach. So, neitha reis, mam fatha gwan, dechrau'n dy hyn, amdani, so, ti'n nos yn gyntaf, neitha 8 ohonyn ni, ac oedd o'n lesh. A dyn ni just i tyfu'r syna. Mae gen i cymdeithas mor neis, mor cefnogol. Mae'r genod i gyd yn ffab, maen nhw'n bril. A dyn angen diolch i mam, lle? Yndan, Wendy bach, she gave me the push, ddeitha amdani, go on, man. Ond mae angen y push na weithio, does? Mae hi'n social member, so mae hi'n dod i'r events a'r pethau bach fel yna. Da, dwi'n licio hynny, social member. Dwi'n hynny, dim rhedag. Dim rhedag, just socials, so yn ddiod yr ola. Ddo i hynny. Gyd i fel croeso hynna, da. Na, da. A be amdana chdi, Steff? Be sydd wedi bod yn reid y hwb a'r push na i chdi i fynd ati? Dwi'n gwybod bod rhan o'n efo'r rhan o dy swydd di. Ond mae gen ti rester o beth eraill ti'n neud yn damser dy hun, so... O ran... Wel, yn amlwg llwyddon lleol wedi helpu a Arfor. Diolch i'r drefen. Fi'n credu falle o ran y gigs. Fi'n cofio, o'n i arfer mynd... O'n i bach yn nuts am ryw gyfnod bach. Probably na reswm o David tinnitus nawr i ryw raddau. Ond fi'n cofio fel ar ryw benwthnos fel Gwyl y Banc mis Awst. Byddwn ni'n mynd i rhywbeth fel Gwyl Crug Mawr yn Aberteifi ar y dydd Sadwrn, yn nos Sadwrn. Ond wedyn byddwn ni'n mynd lan i Ynys Môn i Gwyl Copr Amlwch gyfer nos Sul. So o'n i'n mynd i'r pethau yma, wedyn o'n i'n meddwl, ond sy'n lot o pethau fel hyn i gael nôl yn Aberystwyth, neu Ceredigion, o'n i wedi bod yn Aberteifi o nos yn cyn. Ond o'n i'n meddwl, wel, beth am dechrau trefnu pethau yn ardal fi a jyst yn trio bod yn berson positif a meddwl fel, wel, faint mor galed y gallai fe fod. So, a dechrau gigs contra'r gwaelod allan o hynny wedyn, a rhai blynyddoedd yn ddiweddarach. Mae'n tinnitus da fi, ond hefyd wedi'r trefnu dros 20 o gigs. A bydd 2025 yn flwyddyn o fwy o gigs, gobeithio.
A tyd, dros yr holl flynyddoedd ti wedi bod wrthi yn brysur, tyd, nes i sôn chdi bach am yr ysbrydoliaeth wyt ti wedi cael. Ti wedi bod wrthi efo rhyw glwbiau eraill? Dwi'n iawn i ddweud bod gen ti glwb cerad? Felly, ar gered, felly yn ystod cyfnod clo nes i ddechrau darganfod llefydd yma yn y bryniau tu allan Aberystwyth. Dwi'n nes yn rannu lluniau ar Instagram neu ar Facebook, a pobl yn gweud, ble mae hwnna, Steff, so wedi bod fyna. A nes i'n meddwl, mae'r teithio yma'n gret, pobl ddim wedi bod yna, beth am ddechrau clwb. A wedyn taith gynta dath rhyw, mae'n cofio, 25 o bobl. A wedyn nes wedi rhoi, os ti'n gweld pobl yn dod i rhywbeth wedyn, mae'n rhoi rhyw hyder i ti wedyn i wneud un arall. Diolch beth sy'n rhan o cynllun llwyddon lleol a ges i bach o arian i wneud cwrs hyfforddiant, i treol uwch sgilio yn y maes, wneud cwrs hyfforddiant, cael fwy o hyder, wneud cwrs cymorth cyntaf ac yn y blaen. Felly, mynd yn gret. A dal i fynd, bob mis. Da. Nice. A be amdano chdi? Achos dwi'n gwybod, nes i sôn a fan o wan, oeddech chdi'n arfer nyrsio, wedi rhan ti'n dysgu. So, lle ti'n cael yr holl amser na i jyglo bob dim, a pam mynd o nyrsio i ddysgu? Mynd o'r ffrymban i'r tân, byddwn i'n gweud bod eto. Mae'n dau lefel hollol wahanol o stres, i fod yn onest. Mae'n dau lefel, a dwi'n ffeindio'r ochr cymdeithasol mae'n jyst yn cymryd meddwl fi ar wrtho fo. Mae'n jyst yn rili iechyd meddwl mwy na byd. Dim bod fi'n stryglo efo fo, ond mae'n rili yn helpu fo. Mae'n kind of just cadw'r balans yn neis. Da. So mae'r ochr rhedeg yn rili helpu. So dwi'n mynd am ren, dwi'n gallu dweud bod fi'n mynd i fynd. Yn ysgol dwi'n dweud, actually, ti'n cael rhedeg heno, I need it. A wedyn, jyst yr ochr efo'r genod, maen nhw mor neis. Ti'n mynd teimlo bod chdi yn rhedeg, tra ti'n rhedeg efo nhw, mae'n mor gymdeithasol. Dwi'n meddwl bod pan ti'n dod i mewn i ddiwedd dy geiniau dechrau dy 30au, dwi'n meddwl bod trio ffeindio grŵp newydd o ffrindiau, os ti'n symud nôl adra, neu trio cymdeithasu efo pobl. Mae'n gallu bod reit tricky, dydi? Mae'n trio neu ffrindiau, achos dwi'n 27 o'n trio neu ffrindiau newydd, dwi'n eisiau cymryd cross person odd. Os lle ti'n dod o. Fatha ti'n bod relationship really weird, lle mae rhywun eisiau siarad efo chdi, a dwi'n eisiau siarad, so dwi'n rei, sut fe eisiau gwneud i pobl actually wneud ffrindiau heb yr awkward stage na. A mae'r rhedeg jyst yn cael gwarad o'r awkward darnau gyd. Ni'n neud yr un peth, ond fi dechrau tudalen ar Instagram ers bron o blwyddyn nawr, crwydrin y gorllewin, neu at West Wales Wanderer yn cyd anyway, eto plug arall. Ond dwi'n mynd licio rhedeg, really, fes yn cael shin splint o bopeth. So nesdyn ni ddechrau y clwb brecwast. Nice, a ni'n cwrdd bob di Gwener yn ddoi fel brunchy spot cool yn dre, Medina neu y Gornel. Mae'n really cool, ond eto, just fel, wedi cyrraedd y pwynt na ble fydd ddim yn 21 ragor. A ti'n eisiau fel cwrdd â pobl newydd, a fi'n gwybod bod yn her, lot o bobl falle ifanc, maen nhw wedi graddio, maen nhw'n symud nôl, falle maen nhw'n mynd nôl i fyw yn rhywle fel Aberystwyth, neu falle trefi tebyg na ardaloedd eraill y Gymru, meddwl, sy'n byd i gael fan hyn, wedyn maen nhw'n symud i ffwrdd i rhywle arall. Ond fi'n trio meddwl, beth os ni'n dechrau'r pethau yma falle sy'n gael yn Ceredigion. Fi'n gwybod fel y run clubs mae i gael yn llefydd eraill. Mae'n Aberystwyth yn boblogaidd iawn. Mae'n bwysig bod y pethau mae i gael. A trial cael y bywyd dinesig na, ond yn y trefi bach yma. A falle yn trefi hefyd. Ond fi'n cymryd yn bwysig. Dwi wedi bod yn trefnu'r genod, dwi wedi gwneud gymnastics, cleimio. Dwi wedi fynd y mynydd hefo mam sy'n yn Wales, a dwi wedi mynd ni am dro. Barach dwi wedi gwneud. Dwi wedi gwneud loads bethau gwahanol, so just gael ei gerad allan o comfort zone nhw a enjoyo fo. Mae fe'n neis cael fwy o bobl fel ifancach yn dod i'r pethau yma. Fi'n meddwl bod na gred ymysg rai, fel bod lot o'r pethau sy'n gael yn lleol, dod jyst fel pobl hen sy'n mynd, a mae pobl falle oedran ni ddim yn mynd yn nhw fel, dim ond pobl hen. Fi'n rhedeg grŵp ukulele hefyd, ukulele sy'n llwyddiannus, fel 30-35 o bobl yn dod bob nos lun i ddysgu'r ukulele, a canu caneuon Cymraeg, a ni'n cael aml gig a stwff fel yna. Ond, byddai'n neis cael fwy o bobl yn 20-30 yn dod y pethau yma. Dwi'n pethau gigs, fi'n edrych rownd weithiau. Mae'r arlwy yn gret, ond fel pobl sy'n stuck yn y tŷ neu yn
cwyno gatre fel o sy'n byd i gael fan hyn, fi moyn mynd i Cerdydd, ti'n bod. Fi'n fed up weithio, fi'n sgwennu can am y peth pawb di mynd i Gyda, fi'n cofio fel amser o'n i newydd, o'n eisiau brifysgol yn Aberystwyth, graddio, o'n y ffrindiau brifysgol yn raddol bach yn symud i Gyda i gyd, o'n y rheina oedd yn dod nôl i Aberystwyth yn gweud, o heia, beth ti'n neud? O, fi sy'n symud i Gyda fel wythnos nesaf, neu fel, os rhywun yn aros yma? Mae cael gwaith wrth gwrs yn bwysig, os mae, wel, mae'n rhaid cael arian i fyw yno, ond hefyd mae angen bywyd cymdeithasol, a na'r un reswm, mae swyddi gret i gael yn trefi mawr sydd gyda ni yn Arfor, Cynarfon, Aberystwyth, Gyfyrddin, le bynnag, really. Ond just fel, mae angen y bywyd cymdeithasol yna hefyd. A sut ti'n teimlo mae'r iaith yn clymu mewn i hynna ta? Mae'n rhan ohona ni diwylliant yn yr ardal yma. So, wrth lunio gweithgaredda a cyfleoedd, pa mor bwysig ydy'r iaith ynghlwm i hynna ta? Wel, dwi wedi cael lot o genod joinio, so mae gen i fi rei sef o partneriaid yn y RAF, so a Sir Fôn, a maen nhw'n Saesneg ti'n symud o Hwgyr, a maen nhw'n dysgu Cymraeg, jyst o dod i'r redag efo ni. So mae rei wedi dod, a meddwl, oh my god, mae pob yn Cymraeg. Na, actually, na'n siarad Saesneg efo chdi, ond hefyd, wedi dysgu bach o Cymraeg, a eisiau actually un o ffrindiau fi, mae'n lyflu. Mae penblwydd i, eisiau gael cartyn penblwydd hapus yn Cymraeg, oedd hi mor hapus o fo. My god, oedd cadw'r Welsh yn eitha, oedd yn gret, a thi adra i ddangos i mam a bob dim. So mae'n neud gwahaniaeth gael yr dwy iaith yna, definitely. Ac yn bendant mewn clybiau fel yna, os ydy o'n ddwyieithog, bo bobl sydd eisiau dysgu Cymraeg. Mae rhywle iddyn nhw gael ymarfer i Cymraeg a clywed o. Definitely. A dyn ni'n sôn amdano cyrsus o fachu sy'n gallu gwneud hefo'r Cymraeg i dysgu, so mae rei wedi dechrau'r cwrs a bob ddim. Mae'n gret. A'n amlwg i chdi mae'n bwysig, achos wel, ti'n canu a ti efo band, so mae hwnna'n rhan mowr o dy fywyd i fyd. Dys yn dod mewn, trio neu'n siŵr bod y Gymraeg yn dod mewn i popeth mewn rhyw ffordd neu gilydd, boed y pethau fe'n trefnu dy gwaith, mae pethau fel i'w gydwlu, mae'r teithio cerdded, rhan o hwnna yw creu cyfle i bobl sy'n dysgu Cymraeg, i ymarfer i Cymraeg nhw, a creu bywyd ble maen nhw'n gallu cwrdd â siaradwyr fwy rigl yn y gymuned dod â pawb at ei gilydd. Reit trwyddo i rhywbeth fel busnes crwydron y gorllewin, dod mewn ar Gymraeg trwy rannu cerddoriaeth Cymraeg, trial rannu'r Gymraeg fwy i gynulleidfa di-Gymraeg sy'n dilyn tudalennau fel foodie a pethau fel yn Saesneg, ond trial cael gogwydd tyn bach fwy Cymraeg iddo, achos, well, it's West Wales, isn't it, you know? Cymraeg ni siarad yn West Wales yw e, so mae'n bwysig bod nhw'n cael bach o hwnna, Ond mae'r ddau na chi'n ei gymaint o waith yn eich ardaloedd, a da ni yn ofnadwy o ddiolchgar am hynny. Felly... Ni'n cael bod yn yr orsedd? Wel, ddim cweit yna metal. Felly, be fysa chi licio weld yn y blynyddoedd i ddod? Be sy'n nesa i chdi, Gwen? Dwi'n siarad jyst y grŵp tefu, mwy o ferched, o bob oed, bob ability. Os ydych chi redag na beidio, jyst dewch am un o ni, neu ffrindiau newydd, bach awyr iach, bach o walk, os ydych chi eisiau, ydych chi'n gorau cerdded o, a jyst enjoyo. A be arall sa'ch chi licio gweld yn dy ardal di dros y blynyddoedd nesaf? Mwy o weithgaredda? Sicr fwy o weithgaredda. Byddwn ni'n licio gweld fwy o fel grwpiau. Mae'r saunas yma, chydig gweld nhw fel y saunas yma sy'n ar y tra. Nice, Mi'n credu gyda'r gwaith i fi'n neud, mae modd fel teilwra fe tyn bach mewn i diddordebau fi. Felly fi eisiau gwneud rhywbeth cerddorol, gallai ddatblygu cerdd. Dyna'n union beth fi'n neud. Fi eisiau cerdded fyny mynydd, achos fi'n licio mynyddoedd. So ni'n dweud, dewch am dro fyny mynydd. Dwi'n mynd dringo, achos fi'n licio dringo. Fi'n hoffi bit o brecwast. So na chdi? Fi'n hoffi bit o bobwyd, ond brunch yn wedi, to. So clwb brecwast. Trio pethau newydd, rili, da. Gael allan o'r te, trio pethau newydd. Ond dwi'n meddwl sut i wneud o eto, achos just y fideo, it's just me. So trio, eich gweithio fy rhywun, trio gael rhywbeth on the go. Ond ti di wneud y peth pwysica, a ti di mentro, a ti di cychwyn, a mae'r ddau na chi di wneud hynna. A swn i'n meddwl bod y cymunedau, ydych chi'n gweithio yno fo, yn ofnadwy o ddiolchgar am hynny, achos ydych chi'n helpu pobl yn eich cymunedau chi, a mae o'n arbennig i weld. Felly diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am ymuno efo ni heddiw yma. A cofiwch, os ydych chi eisiau clywed mwy am weithgaredda, Steff a Gwen, sut allan nhw gael gafel arna chi? Just dilynwch fi ar Instagram, probably, @Steff Rees.
A wedyn gewch chi ffind o popeth mas fyna. Fy'n hunan hyrwyddo digonedd, so ie. Hwna yw'r peth pwysig y fe, hunan hyrwyddo. A be amdano chdi, Gwen? Gwneud ni Instagram Môn Girls Run, neu ar TikTok, am gwneud ni, da ni'n newydd dechrau Girls in Wales, hefo 2 ffrind rili dda, mynd dros Cymru gyd, ffeindio llefydd ffab i mynd, So, Môn Girls Run, Girls in Wales. Da, wel, pob lwc i'r ddau i chi. Ac ia, diolch yn fawr iawn unwaith eto. Ond os ydych chi wedi mwynhau'r podlediad yma, peidiwch ac anghofio i'w rhannu hi efo'ch ffrindiau chi. Am fwy o fanylion am llwyddon lleol, cerwch draw i'r wefan llwyddon lleol 2050.cymru. A hefyd, tanysgrifiwch mwyn peidio colli unrhyw bennod yn y dyfodol. Ond diolch am ymuno efo ni heddiw yma. Tan y tro nesaf. Hwyl fawr!